Nir mal kɛ nhiam kɛ nath tin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ, mal ti kɛ yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, go̱o̱r jɛn ɣöö dee kɔn ruac mɛ den jɛ nyuak kɛɛl. Ruac banɛ nyuak kɛɛl kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, riɛk mi cɔl la rɛy wec Bor, kam ŋuɛ̈ni ti ci ŋaŋ nɔm ci kɛn ɛ ŋak, kä ci ŋaŋ nɔm mɔ cɛ wä kɛ bikɛ rɔ̱diɛn moc kɛ buɔt ti di̱t. Ca ni ti ŋuan ca moc kɛ buɔt rɛy wec Bor, gua̱a̱th mi ci ŋuɛ̈ni cikɛ gak thi̱n kiɛ cikɛ ŋaŋ nɔm, ci kɛn ɛ ŋak thi̱n, ban jɛ kulɛ liŋ ɛn ɣöö ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ kam ni ŋuɛ̈ni ɛn wi̱ni. Gua̱a̱th mɛ ca lar inɛnɛ, cɛ tekɛ ŋuɛ̈ni kiɛ youth ti ci gak. Ɛnɔ, kɛn ŋuɛ̈ni kɔn ɛ gak kɛ ŋuɛ̈ni Makuac Payam kä Bor County kä Jonglei State. Kɛn ŋuɛ̈ni kɔn tin ci tekɛ riɛk kamdiɛn. Kɛn itin kɔn tin ci tekɛ riɛk ti ŋuan lo̱ŋ ɛn gua̱a̱th dan ci riɛk mɛ cɛ tuɔɔk thi̱n, ca lat ɛn ɣöö kɛ gaat kɛnɛ mɛn, ɛnɔ, riwdiɛn kɛ gaat kɛnɛ mɛn. Gua̱a̱th dan ci riɛk mɛ tuɔɔk thi̱n, ci ram dan la Major General Moses Machok Makuac, ram dan la Jonglei State Acting Commissioner kä police, cɛ jɛ lat ɛn ɣöö riɛk mɛ tuɔɔk kɛ Friday. Gua̱a̱th mɔ ci kɛn, ci ŋuɛ̈ni da̱ŋ rɛw ti te kä buɔ̱n ti gööl, buɔ̱n tɔ̱tɔ̱ cɔal i̱ Hol kɛnɛ Wai, ɛnɔ, kä kɔn bɛk buma kä Makuac Payam, ɛnɔ, cu riɛk mɔ cu tuɔɔk ɛn gua̱a̱th mɔ, jɛn gua̱a̱th dan ci ko̱r mɔ cu tuɔɔk thi̱n. Kɛ kɛn ko̱r ni ɛn da̱ŋ rɛw tɔ̱ cɛ jiɛɛn cɛ wä ni kä community ni kiɛn. Ɛnɔ, cu riɛk mɔ, cu buɔ̱n ɛmɛ kɛnɛ buɔ̱n didiɛn cu kɛn cu nyieny kɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛn gua̱a̱th mɔ, cu tin nɛy ti ŋuan ti ci buɔt ci kɛn kɛ jek. Ala ram dan la chief police kiɛ kuäär police ni ba, cɛ lar nɛnɛ. Ɛn mɛn dan ɛn tuɔɔk ko̱r ka̱n kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɛnɔ, thilɛ ram ŋäc cɛ thar kä mɛn dan ɛn gak kɛnɛ, kiɛ mɛn gak kɛnɛ. Ɛn ko̱r an ci kɛn tɛr, wa tɛr kɛn kɛ kɛn ni, kiɛ cik rɔ̱diɛn yuɔth kɛn ni. Kɛn tɛ la kɛn tin kɔn kɛn ni kiɛ ɛn mi cɛ jek tet kɛ dumɔ. Jɛn kɛn tin kɔn nyieny kɛn kɛ kɛ. Ɛn gua̱a̱th mɔ cu ni kɛ wä dee rɔ̱diɛn moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t ɛ lo̱ cɛrɛ kɛ riam, ɛ lo̱ riam ni kɛn. Ci ram dan la Doctor Bol Chau Manyang, ram dan la director kä Bor Hospital, cɛ lat ni ɣöö cɛ tek nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t kɛ kɔr gua̱th ci ko̱r mi cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Jɛn ci nɛy ti cop kɛ bäkɛl kɛ Friday, ci nɛy kɛ cakɛ bi tom duel wal. Ɛ nyɔk, ɛ jɛn pan bä, cɛ tekɛ nɛy kɔ̱kiɛn bä ti cop kɛ jɛn ŋuan ti ci tekɛ buɔ̱ɔ̱t bä rɛy riam kɔn ɛmɔ. Ɛnɔ, ɛ nyɔk bä cɛ lat ni ɣöö cɛ tekɛ nɛy bä ti ca nyɔk ɛ mi barkɛ kɛ mac rɛy ko̱r ɛmɔ, ɛ lo̱c ci ko̱r cɛ wee wee. Ɛnɔ, jɛn riɛkdan ci tuɔɔk kɛ kui̱ nɛn tin kɔn ci ŋaŋ nɔm ci kɛn ɛ ŋak kä kuac kɛ mɛndan ɛn tuɔɔk riɛk mɔ tuɔɔk kɛ jɛ. Ca lat ɛn ɣöö ca nɛy cop kɛ dhieec rɛydiɛn ca kɛ kɛp, kɛ ɣöö ba riɛkdan ci kɛn ɛ lat, ba jɛ kulɛ ŋa̱c kɛ luɔtdɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ca ruac mɔ ca jɛ lat kɛ jɛ. Ala ŋuɛ̈ni ni ciaŋ mi la kɛn ma la gaak kɔ riɛk mi di̱i̱t, kɛ ɣöö bi ŋuɛ̈ni bikɛ rual. Yɔ rual yɛn yɔ bɛ jiɛɛn bɛ wä ni kä community, ɛn riɛk mɔ bɛ wiaa riɛk kɛɛl kɛn i̱ diaal kɔn tin wanɔ. Kä dɔŋ, ko̱r nɛn da̱ŋ rɛw kä rɔ̱diɛn cɛ lɛ la diɔ̱k kiɛ ŋaŋ nɔm nɛn da̱ŋ rɛw. Mi ca ram kɛl ca jɛ tiam ɛn gua̱a̱th mɔ bi na cu riam kɛ ɣöö bi cuɔ̱ŋ jɔk raan dumɛndan ɛn ca tiam. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛ dan ni liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ ŋuɛ̈ni cia nyieny kä rɔ̱diɛn kɛ la lar kɛ ɣöö yɛn nɔmɔ ci mi gɔaa, ɛn bia tekɛ mal, bye bye.